Halo Videt Lovers, apa kabar kalian semua nih dimanapun berada? Semoga selalu sehat dan bahagia. Jangan lupa tetap bersyukur dan selalu jaga kesehatan. Bukan dat villa namanya, kalau nggak bikin bengek. Nah guys, jadi kali ini ada Tuanta ya teman-teman yang doyan banget masakannya Mami V. Dia hobi banget makan makanan Indonesia ya guys ya. Bisa-bisa nanti tambah gendut loh Tuan. Nah ini dia setelah kenyang makan, habis itu dia ketiduran guys. Dan seperti yang kita tahu bahwa kalau kondisi badan kita lagi capek, apalagi tambah kenyang, pasti ngorok. Dan saat ngorok di sini dijailin sama Datvilla guys. Datvilla cosplay Tuanta yang lagi ngorok. Kita lihat keseruannya. Aduh guys, ini mah yang ngoroknya haus katanya. Minum dulu guys, minum dulu. Lanjut ngorok lagi habis minum. Kalau papi mah kata Vidya jarang banget ngorok ya guys, bahkan hampir nggak pernah. Jadi tidurnya adem ayem aja. Gimana guys, pasangan kalian apakah suka ngorok atau enggak?